Ang no. Like No. Ani bakawe ya no ko buktaw. An basanya tumbunan bagay anak kita meja sajo kanya bagay. Lukurang. no dibor ka ham haina hai sangtini khwai area sok paijak khwai boro maidan humo hongkai boro maidan sakao boro maidan bazar georo kaisa maria kami hanai phai mani hingkai exact saimani ang tongkha emne yang rogong khana mebo nai mani yang dikholo hingkai yang mo hongkai koilanpur thangman lama hingkai yang o thang nai mani lama sikirei hingkai biang tijani pherna klai saimi ang tongkha hingkai kok hingkai abo se khoro khoroksa kuya ano sahor mani belai khe kaka koko belai khe kapjak bini bosai bini sala Kerala hasteo thangai samung khlaina thangmani hingkai aro tamjani bemar manjagoi tabo hospitalize songjak khnai bo ano sahor mani belai khe kapjak hingkai bini kapmani khanaoi ang dati datrok ma phaikha kisa suba phaigedi dara hanai hingkai nogo tonani bagoi rang puisa kwrui layenglai tonglaikha po belai sasarara belai bipod nanglai tongkha जों हिमते हिमते फ्राय sok pelaikha oro kaisa tui si manjagri jauha ta mo tui ulta solima haisa sangayang haksalo bike kabui awar himlai haiga tabo khana manjagya kho georo kami hinai khanao mo agi kisti songro thangma hai moitoma kha bo phangri bui kisti songro parang thangma hai sok paija khwai boro moidan ganani Maria parada tamjani belai lama bezalta yang te naik na yang te hai koto da yang ote betul ima khangkuar juta kajak ni bagai kesa bezalang toha kami area hangkan abo hai lama kokma kerei thang to gya him to gya phai to gya hingkai amtui jagara ko delivery rok wngkhaino teibo bezalta eko thangnani tonani lama saya bengtui thana kamo obo sogoi laya kose rokom tui parangai hailakha hingkai watui kisa kisa wawoi tongo murabla nah jadi bos yang di sini hai mana sih lama saya hingkai bezal tabo bianti thana sa hai sok pakai omo yang ti selama no tamang mani bakaki kisa sai khnare puilao tamang abo puilao khai sung phone khai mang ta ngai phone rom ya iko tin pasta pelen kana ne semia ustu phai asam sa thango ko ku maya job mali ya ta ngai job maya ko mani botabo Kerala tong mani tini pasta phongo khaina tong mata bo sai chung phanya tong mani mia asam sa thango ab te tamang abo no ustuk da abo ustu brom ja gya tamu gai doctor talang thang lai ka jotna check khai ka po doctor bo lo ka hin pumo kuno rok kore bla bini mo beren si ham ya abai palang tongo beren doctor talang de gai beren no talang thang jotna ar bo beren bo check khai ka gai beren check khai mani kuno ya bla bo ni in ko oron tin toni na ganya rok 45,000 gan sao kaising kuno churi tam kaising toni na ni kini borok tubui phaika boro tubu ni samani boro si tubu hungam maklung oi maklung boro tubu hin sakam kaligat tubu
Akaligar hospital to pui toni phaika ne bo Kerala thangmani samung khaina hone ja thangmani samung khani no koi mas rong khana thangma 3 mas siko 3 mas siko 3 mas gai 3 mas bo dei bar ang lo kasang al bairi dekhin no go sogya hanai phataro thangai samung khlai tong jamani ta no go sogya hani gai sing tabo bon tam khanya hanai an sano kun phanchin pot kore tamung na hana ba gai busano gai pelen baitu guna gai bo pelen bara kethamni nango gai ler baitu na gai bo kethamni na nango lero ba absung na double no habo emergency hinga abna ang tabo birja ma haita joton saijo sanjao ani busani bagai tabung norok nini bosana nogo to bonani bagai ta haya deba bagai ang bo bunyo sanjao saijo lokorong ni thani ni lokorong na ang joton sano an saijo ridi ngai je bukha kanang bari thu ano je bukha kari bari ya lan busa kaisa che kaisa se khorok tam thong mang khorok buri tong mani khorok tam thui ka belai kharama sinsa jang tongmai kha yang kuya behek bo kamang yang bine ama bo kamang ngeni ni bosa khorok chana tong si ani mo kaisa na last ni mun ko si ko 25 বছর chi ko bo 99 last ho asai mani to ba kai ri khang kaisa nai sarai ja si ko na na sing ko mi ani chimi mi duita ko khobor khana ka duita chim sung mai bo sung le mai bo sala ten bo sung hopung phuya ayang doctor talang nai rang khobor khana na chung ka thama hai tong lai tabuk je khobor mama mote kha tabuk hamyang tong hospital no kho hospital ote sa se bari tong kho ga doctor okta mahne saka ba doctor sa po bin saka rok kore hina rok kore kai jaundice kai tong gu ke sa hin sa po jaundice ga tabuk je ngai tong mane abo tamne bagai yang kuno saya ko tabung ni ka khobor ka ham ka mai ko tasing go si thang ngo talang thang go tai kom ni dok ko hospital tabuk hospital no boarding jak na boarding sata hospital no talang kha chaita hospital chaita jaga matlang kha chaita jaga talang kha ga tabuk ka last no mon last ga tabuk oro khai tab ki talang de hin chas mai ka ka ang jotono no lokorong no saijo sanjata ani busano nogo tu na bagai ka hampa no hamya pa no ang busano nogo tu busable utai ka po kaisa ang abang chino lokorong no abang ko darap po no tu darap no ang saijo sanja no ro khai manga do khai abono sang saiman kha bini bomong kha tamsa ka ke lama debor mana nge jeng saimang kha sini koya lama debor ma bo Kerala haste o samang khlaina hne thangmani nogo sugya nge father haste o thangai samang rok da mano hne thangjama ta na nge ka bo kaijak charai rok khang yakho charai eng ja ja yakho thangmani 3 mas se ko na nge bini tam jani problem kha bo ka ham kai saime yang lai tong kha nge ta bo nogo to bonani belai khe borok sug yang lai tong lai khata nge belai wana laijak belai kago kako borok abono phaide sang man ka hankai ya khang kai thui thang nai hamya khainai bo bono ka ham khainai bo bono sung sa bo bai tong na ba bo sa khorok bo reise bo ka tham bo chai jung su tong su no belai kago kokong laijak phaide sang jai mante bini sarai no to bonani bagai sang soba lai jai mante janja jai chukte abo hai dipot jara ro sang soba lai mangkhai belai sauta nge kok to kuno sajak na sikrem te ro hangkai belai tam jani hai ma to gang bini kuya bihi bo kamang
Buah, anh lagi nó có thằng người gì đi nhỉ? Nga tabu khay kuya hospital ano ko. hospital nó khổ. Nga nang nini sala no tubo na ni bagay sini tipra sa lokorok no tamo sana mo so. Ang rất nó. Like Anh rất nó. Anh mới khảo cái nó có bốc dâu. Anh mới thấy tôi muốn ăn bagay anh cái mìnhจะใส่cho khách bagay. Lukurang. Anh mới thấy nó có phải miếng cái trong cái tin phải nhận có tổng mà nhé. Phải mà nhé bộ tinใส่cho lại cậu ơi. Mình एकदम छोरी बारी जगह होता चाहिए. Doktor hospital mo jaita angha naw phano bini kono kaham khobor khane ko hamiano khanai tongo tabu serious no. Aban magaya mo sayen donan maga anggo to no. Anggo to no ko pangsawa no. Gija mija. To nan bai thon coba chu. Nga tabu ekdam serious no ko. Kono kogrok saime ko na. Kogrok saime kono mai bo jaya kon tibo nanga bo. Tabu khay Kerala phano bo hospital no nang sai dama. Ang Kerala hospital saimia jaga kai saima no Kaligat hospital hini khanao. Kaligat hospital hani khanao. Nga bini logi ke butu ta. Bong dolok tongo. Bong dolok ko ekjona thangai muruk tongi kha jaga wa. Nga tabu norok tu bunani bagay belai rang nangai tong kata na. Nangai jong bono. Antunan bagay. Doktor no telang sidi bong garji no sadi ni sai tong hapo. Ngai sing sini je mansak sing rohoka. Ngai sing mata sin thani kono phan kari kha rohona ni bo. Sin je tong mani chung jo no paisho ge rohoka. Abon bagay sing ang lukorong ni sajo nang man bagay ang tini ma sawar kan nong no. Ngai to norok to kaijak ma katal si kuna sarai rok ba ma lai jaya ko. Belai khairok ma sincha belai tamjani hai ma tongkha borok kaijak mani katal sarai rok man jaya ko ngai nok khongso gya nei se samung khana thangja mani na ang buma phano nanyai bihingo nanyai ni samung gi jami ja khaye phaya na durga puja jora tai ni thangu bo anga dota thani ni no mana khe kya he pano bo thana mu sungja kung ka thangka ngai yang nok rok bo kuno laba rok rana rok ante rok kuno gere kono phan gere sini bono thangja kana wan sugai bo igo borang rok ho ganga ni gera ba doki jami sakanya rang hini tong manta ngam bo ji dang mo ding tai sa saisong no khongo ba bosa khorok sano sang saiman ka ro kai ke bo sai khana rekha bosa khorok sano jotai an bo sai siming ji an bakara jo bakara nanyai an bo sai be ang ni ji anon kelang thango ma babu no nai dong ni nai belai tamjani hai ma tongkha belai khairok sa song tongkha bong ni no khongo na maisa layo tainang layo belai khe sasara ra nangai tongkha taise kaijak ma katal sarai khonai sengya khobrok ni jabono belai dukho nango hairok no khangkai abono sanai faide sang je mansak bini salana tubunani bagi sang je suktoi je mandai sang soba laijamana bong ne account number ang screen o rena rok je mantai soba bai de